Nyang muda-muda, sigohlom ka meunikah, ka hijrah keu ileumèe leubeh ôk, bèk ka hijrah ka mita jeulamèe tok. Hase tameukawen ngon jeulamèe meunyoe ileumèe that. Meunan sidroe juga, nyoe lawét nyoe até tangieng kan. Hana teuh peugah lé. Ya awak nyoe kan le buet meunyoe salah cara seumiké, han sép ileumèe bak ipeuseulamat droe, na hijrah cara droe. Icok peurumoh ipeuplueng, pakon han sép jeulamèe. Meunikah lam uteuen ngon droe. Imita teungku-teungku nyang sama ngon jih. Saksi soe nyang na, hana ureueng peuduek bui-bui jih keu. Soe nyang meureumpok, nyang penting na meunikah, i ureueng peugah pih geulantoe meuzina. Ha, geujamin gobnyan kon zina lé, ka keuh peulaku ju. Pakon, han ék seumiké keu meunyoe lawét nyoe. Ureueng ka sawa meukarat, meunyoe jeulamèe 3 juta. Simayam 3 juta masalah nggu. Nyoe meunyoe teukeudi meuhai ju-ju jeulamèe, hana lé santunan yatim gampông nyoe. Hai rumpok pike, kan lé bu meuicok santunan, meuipeuselamat droe di ilèe. Ha, pih mutang péng santunan. Na peumurah keudeh. Ha. Idroe kupeugah, ya peugah keu TikTok untuk lom. Ha. Ya awak nyoe meukaleuh hai. Na ilakèe idin tan tapuhan. Ha. Jadi bèk lah, pula putra teuma jeulamèe nyang meuhai-meuhai that, nyang penting lakoe beuna. Asai ka na lakoe, asai ka imat nikah, di simayam di teungoh ka hana masalah. Singoh teuka kaya ibloe singoh. Hana, hai mak, sang nyang lôn teupeue kan, hana ureueng agam nyang lakèe murah jeulamèe, jeulamèe peurumoh. Nak meujeuet ineuk jok kan, nak meujeuet ijok, até dih isuet ijok keu peurumoh. Nyan ban cinta, cinta mati sebelum matinya cinta. Ha, phôi lé cinta mati. Oleh nyan hana trép kemudian mati cinta. Nyan ka udép saboh-saboh lom. Ha, até cinta mati, nyan ho nyang jak, ya. Hi ju keudeh. Hanjan dua lhèe uroe, ka paki lom. Nyan pakon paki ka mati cinta. Asai ka na, asai ka iman, nyan peujok ju keudeh. Nyoe meunoe. Termasuk dalam tahun hijrah nyoe, berpindah daripada teraniaya ureueng untuk bantu ureueng. Berhijrah cit, keubah jeulamèe meuhai, ngon beureukat tahun 1442 Hijriah, peumurah jeulamèe, sabab Nabi geupeumurah jeulamèe han geubi peumeuhai. Ha, dan peugah droe di inong-inong, nyoe droe Nabi ban peugah, gob malèe geuh. Ha, meunyoe geumè mayam jeulamèe dua-dua mayam, lhèe mayam malèe meuh. Ha, hana yum kamoe sagai. Nyan, yum kah kan bak meuh. Meunyoe yum kah kaboh, yum kah ngon yum meuh, sabab ikah ka kira droe keuh meuhai, ka peumeuhai jeulamèe, padub jeulamèe droe keuh? 15 manyam. Padub teuma 15 manyam, hai meunyoe takali ngon 3 juta. Tikana panda. Dua boh kubeue agam, na meuhai keuh? Saboh weue kaméng yum kah. Hai tanyoe ureueng, teuma meunyoe ka tapakat boh yum, nyang meuyum kon ureueng. Ureueng kon yum, kon ngon péng harga orang. Manusia tidak bisa dihargakan dengan uang. Tetapi meunyoe ka pakat boh yum, padub jeulamèe kah hai tanyoe? Bèk ka pike meuhai keu that. Nyan meunyoe ka lagèe meunan Teungku, ka lagèe ureueng jak bloe leumo mak meugang bak geulanggang. Nyan padub. Meunyoe ka lagèe nyan tipèk aju bèk gabuek gob, tipèk bak meudorot. Nyoe rumoh nyoe 30 manyam. Kamoe pih hana mumang lé. Cuman lé yah dara barô ngon ma dara barô beusiap, nyan ipuplueng rot jeuneula teuk meutikhan manyam tan. Meunyoe ka ipeuteubiet. Cobalah hijrah nyang baik. Geutanyoe meunoe, tujuan tapeunikah aneuk bèk jeuet keu desya. Tetapi yang lebih penting, sebelum kita berhijrah berkeluarga, maka berhijrah dulu untuk mencari tahu bagaimana tapeutimang keluarga. Nyoe beuna ileumèe cit. Nyang peunteng that geutanyoe untuk tajak beuet. Nyang agam beuna beuet jak wakét, nyang inong beuna beuet kitab jak wakét, meunyoe inoe gampông. Meunyoe teukeudi idéh dayah ka geupeubeuet kitab Teungku Duli Jén, keu ureueng agam na geupeubeuet, keu ureueng inong na geupeubeuet, na geupeubeuet kitab nyan. Keupeue? Ngat jeuet peutimang keuluwarga, mita ridha Allah Taala. Karena ibadat yang terlama adalah nikah. Cukup jai pahala ureueng ka lheueh meunikah, cukup jai pahala. Nyan ka jeuet nyang jomblo-jomblo ka rhot bacut. Hana peue kajak tanyong, idroe kuleueh-leueh nyoe kupreh itreun, hana itreun lé. Ka lheueh ipeugah jeulamé hana itreun lé, dari 3 juta nyoe lheueh puasa nyoe kon lhèe lé, limong. Kan kupeue? Pane na kuat peugah engkon-engkon. Neungieng kamari susah. Padahai baroesa ka sép jeulamé, reuncana lheueh haji nikah. Lam Safa nyoe ka lheueh peupah tanggai, pak meuhai yum, meuhai meuh. Ka payah mutang, ka payah peugah peungadaan. Ha? Ka payah peugah program ka. Nyang keubusi tuléh di program awak nyoe, peulewat ladu-ladu milée. Sabab meunyo hana aman awak nyoe, pih hai mita sumbangan kan yatim. Ha, mawai. Ha. Itanyoe nyoe payah tateupeue ilée, peunteng that ureuëng nyang ka meunikah, bék galak-galak that neubagi. Nyoe ditangieng lam gampông, ureuëng jak u kantô leubeh jai daripada awak nyang meunikah. Lheueh geumeunikah ka teulah geuh. Watée geumeunikah baroe jih beungon nyan, watée dudoe ka teulah geuh. Kèe nam kuteupeue meunan kai na kutem. Iteuôt lé grup, iteuôt lé lakoe, kèe nam kuteupeue droe, nam kuteupeue kah lagée nyan bangai na. Na jan, na cit ma ku hana kuatem. Beumaté mama ku kutem. Nyan meunyo ka lagée meunan ku pane man lom. Ha, ka meunyo ka meunan neupeugah neucre keudeh, padub ka lakée. Sang-sang até kheun padub lakée na taleuek 1000 boh. Padahai lhée boh toh. Teutapi, ka meunyo teukeudi neubi bandum, kacok bandum, kajok keu keuma keu meunyo leubeh. Nyan ban-ban awak teumaleuek lawét nyoe. Nyan kon kujak karang cupo, bak HP lôn na ureuëng SMS lagée nyan, "Abiya, na sidroe ureuëng agam geutaleuek peurumoh geuh." Ikheun lé peurumoh, "Neutaleuek lôn." Kheun lakoe, "Padub ka lakée?" Kujaweueb, "Padub neubi." Kacok mandum, meunyo leubeh, kajok keuma keuh. Nyan padum rhot. Ka modern ku lawét nyoe. Iyue bagi-bagi, nyan sanggob meunyo teukeudi bit han leubeh bak mai, keu Teungku Imum geubi. Cok keudroe Teungku Imum dua boh. Bék meunan hai, bék meunan cara. Padahai nikah adalah nikah tanyoe mempertahankan perkawinan, itulah ibadat paling lama di ateueh rhueng dunia. Nyan sabe-sabe lagée nyan idong. Nikah, ureuëng ka lheueh meunikah, dua rakaat geuseumahyang lé ureuëng nyang ka lheueh meunikah, nyan sadu pahala ngon 70 rakaat ureuëng nyang gohlom na, nyang gohlom meunikah. Mampu kadang lah. Dua boh rakaat lagée 70 rakaat. Oh, nyang meunan singoh beungoh laju, ka pike-pike sigoe treuk. Bék ka pike keu rakaat seumayang toh. Payah ka rukuk teungoh-teungoh malam na ka tuboh. Na rukuk na sujud. Salah-salah teubot-bot teuh. Igob irukuk, itanyoe roh mubot. Nyan meunyo teukeudi hana beutôi bak tameurunoe, ci lé. Nyan beugitu lheueh meunikah, sama lagée ureuëng kheun usalli fardal isya'i arba'a rakaatin, Allahu Akbar. Geutakbiratul ihram. Lé ureuëng nyang geutakbiratul ihram, hanjeuet peugah haba, hanjeuet nyoe, hana jeuet, ka na lah aturan. Dub na treb geuibadat ureuëng seumayang, sampai geusaleuem. Nyan mantong geukheun seumayang. Ureuëng meunikah kon 2 jeuem, kon 5 minét, kon 2 jeuem, kon siuroe, meuthon. Nyan pahala sabe-sabe geuganda-ganda lé Allah. Sabe-sabe ju le, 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 le. Kenapa? Makin banyak tanggung jawab, makin besar balasan Allah Taala. Nyang keujeuet ibadat terlama namanya nikah. Jak u haji reb that, sibuleuen teungoh. Jak u haji nyan pih sibuleuen teungoh kon haji mandum. Han sipeusabat ngon wawa. Ha, tinggai wéh-wéh deh, kalau unta-unta tu hana. Han sibuah teuka lheueh buet teuka hana keudepan dan foto lé ka selfie ngon keulidée. Untuk woe keunoe gampông. Haji pane na 3 minggu ka selesai. Tapi meunyoe meunikah bertahun-tahun, nyan lheueh geukheun qabiltu, ka lôn teurimong nikah si pulan bin pulan keu ulôn tuan deungon jeulamé sekian, maka kamu telah mulai beribadah. Yang dengan ibadah itu terkadang-kadang tareumpok fahla syuhada, fahla syahid. Ureuëng inong melahirkan ngon nikah, kon geupeulahé aneuëk i luwa nikah. Meunyoe lahé aneuëk i luwa nikah, nyan gohlom na ureuëng jamin syahid. Caheueng na. Tapi meunyoe ureuëng inong melahirkan, nyang meuninggai, geuh bak melahirkan meuninggai karena geupeulahé aneuëk lakoe nyang sah, nyan meunyoe meuninggai syahid keuh. Man pat tacok pahala syahid nyan? Nyang inong-inong pat keuneuk cok pala syahid meunyo hana mumè ilèe. Nang ka jeuet bèk ka jeuet JKB. Pakon hana syahid sagoe nyoe syahid ukeue dah. Nyoe nyang ka jeuet JKB, ka jeuet ubat laén. Hana mangat mita pala syahid. Meunan sidroe cupo, meunan sidroe ngon kuabah. Bèk neupiôh-piôh neumita péng nyang hadeue, geubri pahala lé Allah. Pajan abéh ibadat nikah? Ngon teumaleueng. Nyan berarti meunyoe ureueng seumayang ka geusaleuem, ka geutahlol. Ha, ka geukheun, "Assalamualaikum warahmatullah," kutaleuek kah. Nyan sama dengan hana lé. Meunyoe geutaleuek sa, nah, rujuk. Meunyoe ureueng seumayang na silap geuh, ka roh meusaleuem, padahai na jatah sujud sahwi. Barô geusaleuem peurtama, tingat geuh na jatah sujud sahwi. Geuniet geutamong lom lam seumayang, geuniet gobnyan untuk geutamong lom lam seumayang, langsong geusujud sahwi. Nyan sama dengan jeuet cit. Meunyoe taneuk ikat nahi bacut-bacut saho, maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, dengan pertemuan tanyoe malam nyoe, dengan rencana geutanyoe malam nyoe, semoga kita neupeuhimpon lé Allah. Bersatu geutanyoe bukan untuk berbuat maksiat, tapi bersatu kita untuk mencari selamat. Nyoe keuh nyoe harapan geutanyoe, wahai para pemuda, harapan umat, tanganmu, kakimu adalah harapan daripada agama. إن الله وملائكته يصلون